Te mahana ʻua haere mai ʻoutou i niʻa i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻi, ā? I hea te mahana tohu autonomie, e aha terā tumu? Nō te mea, nō te hōʻē tau kua tuʻa ko māʻohi nā te mau tamariʻi. E, nō te haʻaʻakeʻake atoʻa hoʻi te puʻa tamariʻi. E, nei te hīkoʻa tumu, voilà. Te auraʻa te mau haʻuti māʻohi, ā? Tūʻaro māʻohi, mai te ʻauʻa pūtē, tē vai atu ra? E, te ʻauʻa pūtē, te vaʻa, te huti tauka, hoko mau kāʻau. E aha te huru tā tātou mau tamariʻi, mea ʻanaʻanatae rātou terā mau haʻuti? ʻAe, mea ʻanaʻanatae, mea ʻataʻata paʻi koa, mea ʻataʻata atoʻa nō te metua. Mea au koa. Hōʻē, ʻa tahi nei ʻoutou haere mai i niʻa i teie tahua nō Paʻofaʻi nei? ʻAita. ʻAita, mea mau koa. E pauroa matahiti tē faʻahanahana nei hoʻi ʻoutou terā mau taiʻo mahana, te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou mau tūʻaro? E, e, pauroa mau matahiti atoʻa. Haere noa mai mātou i te tahua, nō te haʻaʻakeʻake hoʻi te puʻa tamariʻi, nei hoʻi tā tātou peu tumu. E hia fare haʻapiʻiraʻa terā i haere mai i teie mahana? Hōʻē na. Terā ʻoe teie mahana, e ʻāpeʻe noa ʻoe, e? E. Mea anihia ʻoe nā te mau ʻorometua haere mai tauturu, nō te ʻāpeʻeraʻa i tā tātou mau tamariʻi, nō te tautururaʻa ia rātou? E, mea ʻāpeʻe noa vau. Te mea, piha haʻapiʻi au tāʻu tamaiti, ʻaita atu ai. Nā tōʻu metua haʻapiʻi hoʻi e ani mai, e. Haere mai, haere mai hoʻi, e. ʻOia, e haʻamāuruuru hoʻi vau i te faʻatere o te haʻapiʻiraʻa, te mau ʻorometua haʻapiʻi, te mau metua atoʻa tē haere mai, te mau tamariʻi atoʻa. Mea au koa teie mahana, mea ʻākeʻake maitaʻi.